Echa Akashvani Itanagar, mula puchi 17 asoli ni etani chi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Thala puchi 2 machini assembly chi 92 dobawa ega Arunachal Pradesh ne Sikkim assembly machi vote hate ahe abe thala puchi 2 machini thugana odala ne Election Commission me buni la tembo gana bakha. Echa state 21 machi Lok Sabha election machi vote he thala puchi 4 machi 20 ne thugai bakha. Thala puchi 2 machini assembly election machi vote thuge ke a, a machini ma government ajige miyo. Ini ya gabane Arunachal Pradesh ne Sikkim he President rule koka akhajiga uchima laga. Ona ma Delhi machi Bharat Mandapam mane asuni gabane Startup Mahakumbh akhapagamba ma AI, B2B, Agritech, Gaming done kisa ukho laprage startup ajiya imo number me gya bakha. Abe ama ayogai bawa India tika koko chi ai done auta 60 machi 20,000 startup ajiya ai done 30,000 ikisa ama ayame a Mahakumbh ma imbega mukha. Election ma vote loge bane ama phute onso iga nama hom Ziro police me buni niga Lower Subansiri district Thopa police check gate mane Kamle district ma gimba ela 59 lakh pawu rutega bakha. Kamle district Bowa Simla atikoche Bowa Teri laiga imuge me Scorpio mane Ziro ne Kamle district ma gimba eya aya pawu he Executive Magistrate aja ekano tane rutega la dane police me la hoga. Itanagar chi Dera Natung Government College he NCC jone ma college brand da lane ketegene award haga chi Indian Navy machi ando newa INS Kolkata ship me Arabian Sea mane 35 daku rotega bakha. Daku alambro me rotela 60 crew member mo alambro bu Navy machi jawan alambro me phabu wa bakha. Kapinu ge bane army ma ijigawe Agnipath scheme koko mane Arunachal Pradesh machi labi lajimi me anambro me kapinu ge bane army ma yoda uga jibuya online mane application ajo hati jina laga. Agniveer website mane echala puchi 22 machini liba amu hati jigauda la hoga. India machi imu khene juna asa ba aro dala ne aya Padhna Likhna Abhiyan koko mane buni Naharlagun chi Oju Welfare Association done Arunachal Pradesh Women's Welfare Society Center mane ai juna ahiwe thopu chi por program akhane gala kha. Michi anapra amaya angoya lapra ge Oju Welfare Association done Arunachal Pradesh Women's Welfare Society machi 37 imu me a program ma test ha bakha. Itanagar chi Dera Natung Government College he NCC jone ma college brand da lane ketegene award haga chi NCC Director General Lieutenant General Gurbir Pal Singh me aha echala puchi 14 machini Assam Narengia tikone Dera Natung Government College machi Principal Dr. MQ Khan atocha ha bakha. Dera Natung Government College machi NCC alambro me tando pramba joga ge bane ai award chigala dane Dr. Khan done NCC CTO aja kani Dr. Likha Ichir ne Goke Riji me laga kha. Pasighat Jawaharlal Nehru College machi Botany Associate Professor Dr. Temin Payun me mandikhi e na pachi phala ajila chi toge me jota prai dala ne market ma amai ga kha. A phala he ahyabra mane ukho test egene athugala dane Dr. Payun me buni aho media mu lake ga chi kha. Etani chi Idu Mishmi aho alimao dobai.